Ӏаламан хазалла адамана тӀеӀаткъам беш ю. Ламчу кхачахь цеце бӀаьргаш идош, тамашийна цӀоналлица дуьзна долу хӀаваъ некхе а юьйш, цхьа аьхна ойла юьсу. Ванах, бакъдолуш, кхуза кхача ирс хили-кх сан, олий. Эццахь хаало, хьо кху хиламан декъахь хилар. Махкахой, Делан пурбанца цхьа хаза рагӀ эцна схьадогӀуш ду вай, нохчийн ламанан мехкаш дӀадовзийтуш. Тахана вай шуна бовзийта аьлла юьхьарбиллина мохк Хилдехьара вайна бу. Кхузахь гуттаренна а аьлла цкъа мацах санна Ӏаш адам дац, Ӏаьнан заманахь хӀета а, бӀаьстенан ханна жима шайн дакъошна дола деш хаало. Я ма-хетта маьрша а дац кхуза вахар-вар, чекхвалийтаран кехат хьоьхьа дацахь, дозанхоша гӀаттале а йоьхна дехьа-сехьа валар дихкина ду. Де доцалле ца хьоьжуш, цӀийлахой аьхкан лакхе а, юха охьадисина хийсте а йовзийтар-кх вай шуна аьлла. Вай хӀинца а Луьнка олучу меттехь ду. Кху тӀера чу го сурт башха делло. ХӀинцачул а масех шо хьалха ши тӀом балале хьалха Жабраилов СайтӀамин дукха лелла шен накъосташца хӀара меттигаш толлуш, хӀинца машен йоьду кхуза, ткъа хьалха гӀаш лела безаш хилла кхеран. ДӀо дехьа беттехь хьан гуш ерг Пкъера олуш меттиг ю. Цул дехьа Кхури ю. Хьалха кхуза лелаш хенахь хӀара некъаш дацара, оцу Пкъерахь цхьа ши буьйса яьккхина, догӀанаш оьхуш. Юха тхан рюкзак санна, дагӀан тӀе дукха тӀехула девлла. Хьахи чу дисина тхо, Шуьндилла олуш меттиг, оцу меттигехь цхьа шовда ду. Масара мохь гӀурина бо шовда мел дукха шийла долуш. Цу гонах кхин шовда а дац, генна масийтта километр. Эс улле палатка цигахь буьйса а яьккхина, цигара дӀа Ӏайса дахана тхо. Цул хьалха хӀокху хьала а девлла Пкъуьйрахь буьйса а яьккхина, иштта дӀабоьжу некъ бу, Пежа олу метте а дахана, цигахь буьйса а яьккхина, Хьахи чохь буьйса а яьккхина, юха а дахана, Ӏайса иштта доьлху тхо хьалха. Орган чуьра аьхка дехьавала хала дара, орган такхана кхерам бара. Иштта лелара кхузахь цхьана хенахь. Цу агӀор машен некъ бац, цигахь гӀаш некъ ду. ХӀоъ ву кхузахь, машен некъ бу, дӀо хьаьнгихо дӀакхаччалц пограничникаш, шайн дин погранзастава ю. Иштта дан хьагуш берг ТӀерло мохк бу, дӀо хьагуш берг Дишни мохк бу. ДӀо бӀаьсламал дехьа берг уже Маьлхисте ю. ХӀокхул дехьа ваьлчи, Хьахи чуьра ду, Хьахи чуьра дехьа уже Ӏайста ю. Нисса цӀе кхоьллина Фарзкхел чу вуш цигахь. Иштта гӀаш лелла цхьана хенахь кхузахь. Катаев Мухьаммад-Эмин кхузахь вина а, кхиъна а ву, хӀора тӀулг, хӀора Ӏин, хин кӀаг а шен когаш теллина бӀаьргаш тергоне эцна бу бераллехь дуьйна. Ламанан хих долу дарба дуьйцуш, цхьа йоккха программа яр зенехь хир дацара, и агӀо ма-хетта теллина яц вай махкахь. Мацах-мацах юкъараллин кхиаран тӀегӀа лома яржале а, цу хих дезар а деш, царах дарба а хуьлуш баьхна бу кхузара бахархой. Вай тоттийн махлой арахьа дерриг лоху, ткъа долу ниӀмат вешан махкахь ду, тӀулгех чекхнекъ лоьхуш. Кхузанца оцу дехьа, оцу Ӏин чу ваьлча, оцу чу, муж олу цунах вай, минеральный источник ю. Тхан нанас бод хьакхош, наггахь сод йоцуш а меттиг хилар хьалхе, некъ бан ма бацара оха юххе хьал. И тӀом хилар хьалхе некъ бацара, говраца йодар продукт я, кхин я. Леррина и сод ийца и тӀом хила ца ваха, и муж бан гӀо олий, муж байтий, оцу, цуьнца бод хьакхабар, цу совс беш. Сод еш луш волу и яц луш. Иштта, хӀинца лакха тӀера ши ступенькаш йолуш хьал тӀе волуш, лакха тӀехь хьаболуш бара и ши прямо оцу берда юккъе, тӀулг юккъе хьаболуш. Лахьа оцу чухула ӀодогӀуш хи ду цигахь. Хьорш Ӏин олу цунах. Но цу йисте просочиться а деш, оцу хино чам дӀабоккху цуьнан газ, хӀума дика ца хилла, оцу лакха тӀе хьаболуш санна. Цу лакха тӀера а Дала мукъалахь цара, новкъа ма-дарра даха а дахана, иза хьал цӀанбина, чуьра хьал тубича, может, хьадбулбала а мега, воккха саг хьалвена схьа а дика вутарар вара, иза сами бохуш. Оцу мус бохуш, Дала гечдойла царна бохуш бохуш. Цара оцу чу дох деш, оцу Ӏин чу шаьшна прямо, шаьшна кӀаг баьккхина, оцу чу дуч, оцу чу вижа а вижаш, когашна лела ца луш. Вара и сами, Дала гечдойла царна. Лаш гулошна хир ду-кх иза? А, гулошна хир ду-кх иза, скорее всего. Цу чу Ӏиллина и ши курс дӀаяьллачул тӀаьхьа, кхузара оцу Пожапа олуш меттиг ю, цига дӀа а вахана, цигара чу а вуьссина, кху агӀор хьал тӀе а ваьлла, кхузара гӀаш цӀа веана, ша проверить веш, йина вулли хила ца хилла хьовш. ХӀунда шишан чу а буьттина хьо, чу кхаьчча, шишан чу, банки чу ногӀар тӀе а тоьхна хьо, чу кхаьчча, масийтта ногӀар хьалаэккха цунна газ ю, тох, тох. ЧӀогӀа йолуш. А, чӀогӀа йолуш и газ. Тохула оцу КӀентхой лам олуш меттиг ю, цига горячий источникаш ю. Чу виш, прямо чу виш, ваннаш йина, ши специально берда юккъе яьхна ваннаш йолуш. Цига мо тӀаьхьарчу хенахь и гӀазкхи болуш, цига ваха вара, кхин лела, нах лела ца лела цига. Хьалха лелара цига нах баха боьлхура, лечение йора. Цига тхан дас цара дийцича хезна суна, цига носилки тӀе дӀаваьхьна волу саг лела ца луш. Оцу чу а вижина шен курс чекхъяьллачул тӀаьхьа гӀаш цӀа вогӀура цигара олу цара. Кхузара атта доцу хьерашна юкъе а боьлла, нах Ӏийна аьлча теша хало хуьлу. Хила дехьара вайн латта а вай къам цӀера арадаккхаре 13 юьрто дуьсуш хилла ду. Цу яртийн цӀераш: Пкъера, Кхори, Пожапхьа, Чамах, ТӀуьйла, Хьаьнга, Горста, Пожах, Керсти, Саканйист, Дуьрсни, Луьнк, ЦӀийлах. ХӀинца цу яртийн йисна хьакхалха гӀаш бен яц. Адам цӀера арадоккхуш йохийна а, ца йохалуш йиснарг оьккхийча, нохчийн къоман доьдай Ӏалашоне эцна хилла. Жима гӀолечу хьолехь йисна карийта тхуна Саканйистера Ӏумран бӀов. Цул тӀаьхьа цӀийлахойн аьхкано байт бен баьхьна, амма и ваьхна петарш йолуш ю. Яра вайна хьагуш ерг лакха Саканйист ю, и лахьа Саканйист олу кхушнех. И шайн Ӏумар бӀовнаш олуш ю, олуллара вайна хьагуш йолу и бӀовнаш. Яра лакхарчу, Бердисте Ӏийначара иштта чу нихаш чу а кхийсаш, и цӀа шозза иштта ма кхийса аьлла хилла цара, лахьачара, Ӏумар бӀовнаш оцу чуьрчара. Юха чу кхийсаш хилла цара и нихаш. Юха и чу ца кхийсий, хьалавийна оцу и секъа Ӏаьддаш долу хан хилла, и секъа Ӏад тоьхна, и зуда яла, и саг вала, и вийна. Цу тӀехула юьртара баьхна бу и лахара Ӏумар бӀовнаш оцу чу берш. Уьш мелхаста обосноваться дина бохуш а дийца уьш, ну, факт то, что кхузара дӀабахана, арабаьхна уьш, юьртара арабаьхна. Уьш цӀа, уьш цай обход хьалавеана волуш территори, случайно укх лакха чу Ӏийна кхо вош. ХӀинца волуш ву цхьаъ царах, и воцуш ву, воккхо вига, Дала гечдойла цунна, велла церан. И вош шиъ волуш ву, хӀинца Ассиновке Ӏаш бу уьш. Цаьрга иштта и подтвердить дайча, цаьрга хиттинера ас, сайна хьалха хазнера со баккхийчара дийцича. Но оцу шингига а юха иштта повторить дайча, иштта подтвердить дай. Цу шиммо иштта действительно хилла олуш. Цара а юха подтвердить дира сан и хӀума. Йо, цаьрга ас, Дала, оха йисте Ӏаш, оцу Бердисте ду цай нисса, оцу Бердас хьалдийна иштта дӀахьаьжча гуш ю иза. Цкъа иштта случай хиллий шуна иштта цкъа, масане мохо чу кхуссу, я ловш когшерши чу дужу, я Ӏанхенахь когшерши чу дужу, бер чу доьжу, хӀума хиллий шу аьлла. Цара юха ца хилла ша, единственное, серо маӀа Ӏуьттана иштта цхьа бер чу кхуьссина, иза хилла ша кхин цкъа а иштта. Бердах чу ваханий, иштта мохо чу кхуьссиний, цкъа а случай хилла яц шена. Аьлла, иштта цара и случай хетта-хетта йийцинера. ХӀара меттигаш адамех юзар дерриг аьлча, готтара хьалха экхо ког ловзор бен адаман ларъяза, хьаннех дукъаделла хилла хӀара чӀож. Ламанан хиш шайн буьрсаллица бӀаьстан юьхь йоссуш. Вер-ваккхар, девнаш, чӀираш уггаре а марсавеллачу хенахь лур волларг дӀатарвала дика меттигаш лаьрра. Веддиг дӀа гена ваьлча, цунна тӀехьа уьдуш къа а ца хьоьгуш, вуьтуш дукха масалш даьхкина. И тайпа лур бевллачу наха кхоьллина ю олуш ду лакхахь билгалйина ярташ. Царна тӀаьхьадаьллачу орцо уьш стенга баха, шу юха хӀунда дирзи аьлча, уьш хила дехьа бевлла дӀабахана аьлла хилла. ТӀаьхьо цу наха ехкинчу яртийн го къовлуш, хила дехьарой аьлла цӀе тиллина. И вайн дуьхьал Ӏалашиг хьагушиг Кхури ю. Иза цхьана хенахь иштта пкъерой хилла территори ю олуш дийцаш ду, иза цунна баккхийчара дийцарехь, оцу пкъерариг Луьнк маре еана хилла, иштта маре еана, иштта ден цӀа йоьдуш, марцахоша аьлла, иштта хьехар дина-кх, иштта хьо ден цӀа а яхана, иштта хьо хьайогӀуш, иштта совгӀат деш хилла-кх вай, обычно кӀади луш, етт ло, иштта хьайна совгӀат дезий, кӀади дезий аьлча, ца деза алалахь, етт безий, ца беза алалахь. Иштта хӀун еза хьуна аьлча, иштта и кхорбех меттиг еза алалахь аьлла. Иштта оцу хенахь кхин саг ца хилла оцу Кхури Ӏаш. ТӀаккха иштта ден цӀа а яхана, цӀа йогӀуш, хеттана, нанас обычно хотту-кх. ХӀун хьагера, хӀун езара хьуна аьлча, иштта кхорбех меттиг еза шена аьлла. Эй, мотт хаьий хьуна хьехар динчунна аьлла бац. Кхетта хилийра уьш сразу уьш. Юха цунна и меттиг елла, иштта цунах, цунна тӀаьхьа ю олуш ду-кх иза Кхури хьалкхийна болу кхорхой. Лакхара девлчий хьераш аьхкал дехьа Дуьрсине Ӏинчу диссира тхо, ЧӀожечу хьаьвхе карош. Даима ӀиндагӀ латтарал совнах хи йист яра. цӀий кхехкарг а шелонна вахьавар волуш. Нохчийчуьра ламан баххех дерг аьлча, майстойн а, хилдехьаройн а лаьмнаш уггаре а лекхачарех лоруш ду. И бахьана долуш даьхни лелорна кхул дика меттигаш ца лору. Рутахь моза ца соцу, и санна долчо даьхни хьоькъийта. Машен корехула арахьоьжуш сан тидамо лецира ерриге а чӀоже гӀаймакх тӀулгех хилар. Хьесий санна экъи а дуьйлуш. Замано вовшах тӀеттуьйтуш гулйина хин ача ю иза. ХӀинца мелла а эсалгахь а цхьана хенахь Ӏаламат буьрса хиллачух тера ду ЦӀийлахойн аьхка. Некъа бохаллехь масех чухчаре яй тхуна, ткъа шуна дӀайовзийта аьлла нигатехь ерриг готта йоккханиг ю, билггал цуьнан локхалла хӀинца а теллина яц. ХӀинца вай тӀехьа гуш йолу чухчари, оцунах Лазарчу олу, иза лакхадехь Лазарчу юрт хилла. И чухчара где-то, уггар кӀезиг барамехь 80 метр лекха ю. Цу лакхахь кхин а ю чухчараш, уьш юстаза ю вай хӀинца, цундела церан нийса, церан барам ала хуур дац суна. ХӀокху новкъахь хьаладогӀуш ю кхин а чухчараш, масийтта а, 20 метр, 25 метр, 12 метр, лакха хьалавоьдуш ю. ХӀара хӀокху новкъа хӀара чекхбаллалц хьалавахча вай Туьбула олу меттиг кхочу, цигахь тӀаьххьара застава ю, цигахь уже гуьржий доза ду. ХӀара чухчараш хи чу оьгуш хенахь, цара кислород насыщать до шайна. ТӀаккха цара выделять деш отрицательный ионаш адамна полезный ю. Цундела хӀокху улле дӀаваха ца лаьа, масала, со кхузахь дуккха лелаш волушехь, хӀокху улле дӀа ца волуш лаьтта, адамна пайденна ю оцу чу тӀаккха. Гуьйрен цхьайолчу меттехь бецаш хьаьрдане йирзина. Ткъа жимма малх кхетийла долчохь зезагаш гӀора деана го. 70 шарахь сов хьаянза йолчу хьуьнах мел дукха соьмаш хир бара, дарбане бецаш, исбаьхьа шовданаш. Ткъа лехарх экха а ца ги тхуна-м. И гаре сатуьйсуш турмал хьийжи оха массанхьа а, я тхо даьхкиний хууш тебна Ӏийнера а ца хаьа. Дела, тохара окху сия аур лакха тӀера дӀахьийзаш ву со. Цхьа диттан бух ялаш ги суна ча яц. Яла бинокль сецца вала дакъостан гойтуш ву со, хьажа хьул диттан буха кхорри бала, цхьа кхорри дитт ду, цу буха цхьа юуш ялаш ю, ча яц. Хьийш валчо дика хьаьжа суна кхин цхьа кхюх цхьа свет, светлее, чем сир хиллийра. Со ма вуй дитт ду меттиг, кагдел дитт дац. Иши дӀаеда къоца аур, дия аур. Ай, ши хьанна еда тя бош, хьийш валчо то, дӀахьаьжа, лахара кхин цхьа кхьа гуча, кхоча, кхоча. Иза йохуш га а гина, йоккхо яра иза. Вай шиъ дӀаеда дия аьлла. Иза цу буха ялаш яра кхо хьадохуш яна и ши кхураш дала хӀу яла иза. ЧӀогӀа дукха ча, чӀогӀа дукха яьржина. Иза яьржаран, иштта да цунна сагах уже къаьхка ца къаьхка хӀун аьлча. Нах герш ца хезий кхуза Ӏаш саг вац. Цунах привыкнуть. Саг гича а дац цхьа. Цхьа хӀо саг хӀо дичча йолуш санна хили, цхьа любопытный ма ю ша по природе. И хьийзаш наблюдать деш хила саги дац, наоборот, и хӀу ю тя бохуш, интерес ма ю цунна сага. Че мохк ерриге а Нохчийчоь ю. Маьршалара дер йолчу цо дуьхьал кхаьчча, хӀун до ца хаьа. И санна долчун декъаза да хилахь, хӀун дан деза аьлла хаттар дира ас Мухьаммад-Амине. Вад эти мегар дац, паниковать дан мегар дац, диттан тӀе вала ни в коем случае мегар дац, диттан тӀе иза велла чӀогӀа лела диттан тӀе. Меллиш къамел деш дац, цхьа мохь а ца хьокхуш, цхьа резко движениш ца еш. Меллиш ца, цуьнга расслабиться дайта, хьайх кхерам боций, пугливый ю и ша по природе, ша кхийраш ю, шен цхьа дар кхийраш хила и дац. ТӀекхийча хана цхьа шен тӀе цхьа дар кхийраш тӀекхийта баа и сагана. Олу цхьа маццалли, иштта ца хилча дац, уьш цхьа кӀорни йолуш хана опасно ю и, кегий кӀорниш йолуш хана. Оцу цхьа резко поворот хилакх. Резко поворотехь опасно ю иза, хӀунда аьлча резко поворот дуьхьал оттаелча, шен цхьа дар кхийраш тӀекхийта баа и чай. Цуьнан буйсана кхийрам бу цунах, буйсана гамма ца гой хьуна, агуча хьуна. Цундела, цхьа мохь а ца хьокхуш, резко движени ца еш, вада а ца воцуш, иштта хьайх кхийрам боций хаийта, меллиш къамел деш дац иштта, дӀаело хьо, дӀагӀо хьайн новкъа, со дӀавахийта бохуш иштта. Маслахьате къамел дан деза кхаъ. И юха шена уже кхийрам боций хетачул тӀаьхьа дӀайоьду иза кхин, зийна яц. Тахана де ша ду дахкаран пардо еана гойла дика доцуш. Дукха лелий тхо маьркӀажа бода къовлабаллалц, кхузарчу меттигашхула хьаьврийн нуьцкъаш дӀа ца хоьцуш. Мухьаммад-Эмин безам хета ша вина мохк, хаддаза дуьйцур дара кхо хӀора тӀулгех, диттах, Ӏинах дерг. Мерза ю-кх берал, къахьегар бен ца дайнехь а. Вай ЦӀий ТӀилхо аьхка чухула хьаладаьхкина, Пушпа бухахь ду вай, Пушпа юрт ю оха лакха тӀе. Пушпхьарой сан ненахой бу, пкъера лаха йисте ю, тхан нана тхо кегий долуш хенахь, со, сол воккхо волу ваши, йиши, ици, хьуьнах доьлхура тхо дечиг да. Оцу хенахь хӀинца санна миччахьара Ӏа а тухий, яга ца йора дечиг, хӀулла гена хьуьнан юкъе даха дезара декъа дечиг лаха. Сан чӀор болу олуш, аса бежнийн цӀуках йой хилар, буьххье цхьа крючок йолуш еха. Цунах цӀовнаш дора, цӀов олу-кх дечиг гула а дой. Уггар жима волу суна иштта жима цӀов бара, юха цул воккха волчун жима боккхо цӀов бара. И цӀовнаш дой тхан, дечиг а дилий, тхан нана хьалха а йолий, тхан тӀе хьалхе а догӀу тхо. Иштта хьуьнан юкъе тхо дӀаюкъе доллушехь, хьакхарш дӀайоьду-кх цхьа, урр аьлла. ТӀаккха, о, о, аьлла, бухьарш тоьхна, хьакхарш дӀаяха. ТӀаккха тхан нанас элира-кх, иштта кхерам ца велара хьо аьлла. Сайн кхерам ца велара, со настарш ийгара-кх сан элира бах. Иштта хьалкхийна со жима волуш, цундела я меттиг еза бохург, и цхьа мягко сказано ду, оха меттиг, Ӏеба ца Ӏеба со кхуза хьалавена, цхьана дийнахь цӀа воьдуш. Кхуза хьалавогӀуш настроение хилла сан чӀогӀа. Кхуза цӀа воьдуш хилла и настроение сан автоматически, и настроение дӀа а йолий, со цхьа кхин кхуза юхавогӀур воцуш санна, короче, настроение хилла сан. Хазачу меттига а, мезачу шовдане а, башхачу хьанне а дай хилла хилла дехьарой. Гуьйренан тӀаьххьарчу муьрехь сел исбаьхьа йолу хӀара аьхка мел тамехь тайна хир ду-кх.